Lápices. Mira. ¿Lo quieres hacer? Mira, ¿lo quieres hacer? Díselo a Rafa, díselo a Rafa. Oye, ¿quieres hacer huellas? Huellas, huellas, huellas. Yo no quiero. Pues, a Rafa. Espera, ¿qué va a hacer? Rafa, es que Rocío no quiere hacer relevos sin muñecas, ¿sí? Que no. ¿Qué haces bebiéndote ahí? ¿Se puede? Claro. A ver, empieza. Nos van a matar a todos. 22 segundos. Hay que pelearlo. Tienes que parar. Vais a caer. Vaya descanso, ¿eh?